Tips sobre la instalación de un sistema de Core Audio. Utiliza el calibre adecuado de cableado. Utiliza el calibre adecuado de cableado para cada componente del sistema de audio. Si el calibre es demasiado pequeño, no podrá manejar la cantidad de potencia que fluye a través de él, lo que puede provocar una caída en la calidad del sonido y, en el peor de los casos, dañar los componentes. Si el calibre es demasiado grande, puede ser difícil de instalar y más costoso.